Alors on va attaquer une petite vidéo. Donc je vais tenter aujourd'hui de changer un interrupteur on-off sur une Nintendo DS. Donc on peut voir qu'en fait ici il y a déjà un interrupteur. Alors, j'en ai acheté sur un site sur AliExpress. Donc des remplaçants, c'est pas exactement les mêmes. On peut voir quand on pose à côté que c'est pas la même pièce. Donc celui-là a été cassé au niveau de la tige en plastique. Donc du coup on peut plus allumer et éteindre. Alors pour en passer déjà, donc je vais faire un peu de place. Donc pour ça j'ai enlevé les boutons qui sont sur les côtés là. J'ai aussi dégrafé ici le module Wi-Fi. Donc ça c'est simplement c'est collé aux double faces. Puis c'est cliqué là-dedans. Et je vais mettre un petit peu de flux sur les papates. Le composant. Hop. Voilà. Du flux aussi sur la tresse. Alors ça c'est de la tresse qui n'est pas étamée. Donc la tresse ça sert en fait par capillarité à faire aspirer l'étain. Donc je mets un tout petit peu de flux là. Hop. Voilà. Et j'ai mon fer à souder. Donc j'ai mis à 330 degrés. Et je vais tenter donc d'abord de nettoyer. Voilà, donc, alors bon là on voit pas forcément. En fait, donc le but c'est de nettoyer les pattes, les fixations, d'aspirer un maximum d'étain. Alors sur ce composant là, il y a 4 pattes ici derrière, il y en a encore deux sur les côtés. Donc faut pas hésiter à rester 2-3 secondes sur la patte. Voilà. C'est pas facile à faire parce qu'il faut être précautionneux pour pas abîmer un autre composant à côté. Voilà, bon, j'ai l'impression que ça accroche pas beaucoup. Peut-être falloir que j'en mette un peu de flux ou. Aussi. Pour cette carte là j'avais déjà changé les boutons latéraux L et R, les petits boutons qui sont là, même technique hein. J'avais enlevé avec du flux une tresse, j'avais d'abord enlevé un maximum d'étain. C'est pas évident parce que le composant il reste vraiment bien accroché. Il y a pas mal d'étain aussi. Je vais essayer de l'aspirer. Alors je vous conseille plus la tresse que la pompe à dessouder. Là on peut voir sur la tresse, bon vous le voyez pas mais il y a l'étain qui remonte. Parce que la pompe à dessouder c'est bien quand il y a des grosses quantités d'étain à aspirer. Mais sinon quand c'est des petites quantités c'est mieux la tresse avec du flux. Parce que moi j'ai observé qu'il était plus simple. Moi je suis pas un expert en soudure. Hein. Il est certainement mieux équipé et plus efficace que moi. Voilà, donc là j'en ai enlevé pas mal derrière. Après ce que je fais c'est qu'en général je remets un petit coup de flux histoire de voir que ça fasse une petite boule. Voilà, encore un petit peu ici là. Voilà, il n'y a quasiment plus rien derrière. Donc, faut pas hésiter à rester 2-3 secondes. Sauf que la tresse chauffe aussi. Voilà, restez collé, hop. Voilà, donc la tresse là elle commence à être bien chargée. Alors ce que je fais c'est que
Je la recoupe. Voilà. Et on y retourne. Je marque un peu de flux. Bon là ça a l'air pas mal. J'ai plus grand chose. Hein. Ouais, il n'y a presque plus rien qui se met dessus. Bon ça c'est la technique que j'utilise aussi pour des CMS quand on a des composants CMS ou des portes qui sont très petites. Moi j'ai pris cette technique là avec la tresse, je trouve ça vachement bien. Donc, du flux de la tresse. Hop. On va en mettre encore un peu. Celui-là j'ai jamais changé de bouton, c'est la première fois que je le fais. Alors est-ce que ça bouge ou pas? On va essayer de le soulever un peu. J'ai pas l'impression qu'il bouge beaucoup. Hein. Alors, hop. On va tartiner encore un peu de flux. On voit quasiment plus d'étain hein, sur le plate. On peut plus être trop loin quand même de pouvoir le dessouder. Là. On va l'enlever à la main plutôt, gérer. Ça chauffe aussi. Il faut faire attention à ses doigts parce que la tresse elle monte aussi en température. Voilà, elle est déjà bien remplie encore à niveau là. On va essayer de faire aussi le coin. Voilà, qu'est-ce que ça dit derrière? Bon. Est-ce qu'il bouge? Pas beaucoup. Attends, on va prendre ouais, encore un petit bâton là. Faut pas s'inquiéter s'il y a trop de flux, c'est pas grave. C'est vraiment pas grave, parce qu'après ça se nettoie. Je montrerai après avec de l'alcool isopropyl. Ça se nettoie très bien. Moi je les ai plus, non, j'en ai toujours un paquet. Un gros paquet. Alors s'il n'y a pas encore une patte, normalement il n'y en a que donc 4. Hein. 4 pattes et puis les côtés. Bon. Un petit nettoyage. Alors pour nettoyer, donc moi je prends du coton-tige. Coton-tige, alcool isopropyl. Hop. Voilà. Encore une fois je suis pas un expert. Hein. Ce que je sais c'est que l'alcool ça nettoie super bien le flux. Ça enlève vraiment bien. Surtout quand il commence à noircir, après on voit plus. Voilà, je vais couper ma tresse. Encore essayer. Donc, comme je disais, un process assez long. Beaucoup d'aller-retour. On va remettre encore un peu aussi sur donc, du propre parce que l'autre il est cramé après.
Ça c'est du flux pas cher en plus, c'est du flux qui est pas, je pense, qui est pas de bonne qualité. C'est bien parce qu'il est pas dur, il se fluidifie assez vite. Pas un flux qui est, comment dire, il y en a qui sont vraiment très très pâteux. Alors lui il est un peu mou quoi. Et donc dès qu'on le fait fondre, bah, il devient liquide. C'est juste qu'il faut pas le faire fondre. Enfin, faut pas trop le chauffer, après il devient marron. On voit plus ce qu'on fait. Alors hop, on y retourne. Alors. Voilà, on essaie de bouger la. Donc de prendre la tresse et puis on essaie de la bouger autour de la papate pour bien que ça soit noyé dans le flux là, que ça puisse aspirer. Ça a l'air assez propre de ce côté, mais bon. On voit qu'il y en a encore qui s'est mis sur ma nappe. Enfin, on voit peut-être pas bien, mais là j'ai encore de l'étain qui est monté. Alors, comment je sais qu'il y en a encore? Bah, souvent c'est parce que la tresse reste soudée quand je lâche. Bah, si comme ça j'attends, hein. Enfin, si encore l'étain, bah, ça va souder. Derrière. Un truc aussi que j'ai appris, c'est qu'il faut être patient. Pas vouloir aller trop vite, sinon ça casse. Si on prend l'arrache des pistes, il vaut mieux retenter de faire un coup en se disant il n'y en a peut-être plus, il y en a peut-être encore. Il vaut mieux essayer jusqu'à ce qu'on n'en ait vraiment plus du tout et qu'on essaye de l'enlever à la main. Parce que sinon après ça arrache des pistes. Ça m'est déjà arrivé une fois d'arracher des pistes. Après du coup j'ai dû réparer la piste, mais c'est vraiment pas la meilleure solution. Donc faut attendre. Faut être patient. Ah, alors là, de toute façon ça commence à venir. Est-ce que ça vient, est-ce que ça vient pas? Non, plus hop. Je suis enrhumé. Alors, on va remettre un peu de flux. J'ai un peu bu, j'en ai plein. Un peu plein de flux. Donc on va faire un peu. On va liquéfier là. Je trouve qu'il n'y a vraiment plus beaucoup d'étain. Hein. Il n'y a plus rien qui remonte sur la tresse. Voilà. Alors, il y a peut-être un truc en dessous. Il y a peut-être sur ce composant là, il y a peut-être quelque chose en dessous. J'ai pas regardé s'il y avait quelque chose de traversant. On a l'impression qu'il commence à venir.
faire attention de ne pas enlever les composants autour. Il y a plein de petites résistances de céramique autour. Bon, bah, j'ai l'impression que c'est propre. Il n'y a plus trop de soudure, voire même plus du tout. On va tenter la récupérance. On voit qu'il bouge, mais bon. Il bouge, mais il vient pas. Bon, je mets du flux, mais ça servira pas grand chose pour la soudure. Ça, c'est juste histoire de. Après, ça, c'est plus facile si jamais il y a encore la soudure qui tient. On touche grossièrement et puis ça défond tout ce qui est autour. Il est récalcitrant celui-là. Pas facile à enlever. C'est plus facile sur les autres composants. Il y a un paquetin qui est remonté là. Je préfère faire les doigts parce qu'avec le doigt je sens mieux la pression que j'exerce. Avec la pince, il vient, hein. Il est plus très loin, je sais pas ce qu'il bloque encore. Bon, sur le composant, je vois qu'il y a quand même deux petits ergots en plastique au milieu. Peut-être le bloquer en translation horizontale, mais verticalement, je vais pouvoir le soulever. Espérons que je n'arrive pas de piste. Ouais, ça bouge, mais ça va pas. Il bouge, hein.
c'est dommage, je vois vraiment plus trop de soudure, enfin même plus du tout de soudure sur les pattes. Et qui vient toujours pas. Il y a peut-être quelque chose encore qui peut tenir quelque part. Alors, ou je ne sais pas. Il y a la technique de bourrin, hein. C'est de le casser sinon. J'ai pas envie d'arracher les pieds. Bon bah c'est bien. Ça veut dire que en temps normal pour aller arracher le composant, il faut y aller. Il tient vraiment bien. Après, je prends aussi pour habitude souvent nettoyer mon fer en mettant du flux. Voilà. On va essayer de retourner. Il n'y a vraiment plus grand chose. Hein. Presse. Il y a la lumière partout là. Je suis en bas. Tu réponds pas. Je te demande si t'es là et tu réponds pas. J'entends pas. J'ai l'impression qu'il n'y a plus rien.
pas, donc c'est que normalement il n'y a vraiment plus rien. Voilà, j'ai l'impression que ce côté-là, ça bouge. C'est même soulevé carrément. Ici, c'est soulevé. Ici. C'est vraiment microscopique. Hein. Et ça commence à venir. On ne arracher la patte. Enfin, les pattes. Donc les pistes. Ah, voilà. Ah super. Voilà. Alors tout de suite, profiter qu'il y a du flux pour refaire les pannes. Ah, c'est-à-dire que là en fait, le peu d'étain qui est resté, ben, ouais, il n'y en a quasiment plus. Il faut le remettre proprement sur les pannes. On va même l'enlever l'étain si on veut. Voilà. C'est bon. Donc ça, c'est un composant qui est en CMS et en fait, à force de faire chauffer, ça a déformé le plastique. C'est pas grave. Hop. Ouais, on va nettoyer d'ailleurs. On va retrouver un PCB comme s'il était pas neuf, mais comme s'il n'y avait jamais eu de composant soudé. Là, on va même encore avec la tresse, on va essayer d'aspirer le peu d'étain qu'il y a encore. J'ai envie que ça soit vraiment super propre. Voilà. J'ai l'impression que ça fait des bosses. Et comme ces composants-là, ils rentrent dans des petits trous là. S'il y a des bosses, on peut pas le poser convenablement. Vous voyez là, par exemple, si j'ai sa tresse, j'attends que ça refroidisse, là, hop, vous voyez, c'est soudé. Donc c'est bien qu'il y a encore de l'étain. Donc ça se soude, c'est qu'il y a de l'étain. Voilà. Et comme j'ai encore un peu de flux sur la tresse et sur la carte là, j'en profite pour nettoyer. Ils sont impeccables. Voilà. Bon, celui-là c'est bon, celui-là il y en a encore un peu. Celui-là c'est impeccable aussi. Celui-là. Évidemment ça chauffe, hein. Donc ça poule les doigts aussi, faut faire attention. Celui-là c'est bon. Voilà, c'est pas si mal. C'est vraiment pas si mal. On va
nettoyer bien comme il faut. Donc en consommable, il y a de l'alcool, des cotons-tiges, du flux. Alors on voit qu'il y a encore une petite bosse. Enfin, je vois ce que je suis juste à côté. Voilà, ça c'est une fois que c'est retiré. Je sais pas si on voit bien sur l'écran. Ici, est-ce que ça donne? Ouais, c'est assez propre là. Et on va encore nettoyer mieux. Voilà. Bon, c'est quand même très bien. Hein. Hop. Alors, on va prendre l'adresse. Encore une fois, je suis pas électronicien. J'ai fait ça comme je fais ça entre guillemets comme je le sens, et il y a certainement des meilleures techniques que moi. Peut-être d'ailleurs que je ferai crier au scandale. Voilà, là c'est vraiment pas mal. C'est bien propre. Bon, alors une fois qu'on a fait ça, maintenant. Alors, j'ai toujours une petite résistance ou quelque chose sous la main pour bien vérifier que les trous là sont traversants. Parce qu'on en a besoin pour mettre le composant. Ça c'est sur les boutons. Voilà. Donc ça c'est l'ancien. C'est l'ancien qui était, on voit pas bien, mais que j'ai cramé. Et donc il y avait des petites pinouilles de centrage. Voilà. Ça c'est le nouveau. Là, on voit bien les petits ergots là. Et là il y a deux petits ergots. Hop. Alors, bon, en théorie il faudrait étamer les pads. Il faudrait remettre de la soudure propre. Ah, bon, moi je vais faire comme ça. On peut remarquer que ça rentre, mais que par exemple cette patte là ici elle n'est pas fixée, donc ça veut dire que l'interrupteur de remplacement il est plus court que l'autre. Ouais, effectivement c'est plus court. Bon. C'est vendu comme étant compatible, mais c'est plus court. On pourra faire que les clés de soudure ici, et éventuellement, non, même le coin ici on pourra pas le mettre. Il n'y a pas de patte ici. Ok, là il y en avait une. C'est pas exactement le même quand même. Enfin bon, si mécaniquement ça passe. On a juste pas trop joué dessus. Alors, pour ressouder donc. Pareil. Flux. Moi je tartine de flux. Hop. Donc là il n'y a que les 4 pattes derrière. On peut souder. Je vais tenter de faire quand même un pont sur un pont de soudure entre le châssis du composant et puis le pad ici. J'ai déjà fait pour réparer des boutons aussi qui avaient les pistes arrachées. J'ai fait des ponts pour que mécaniquement ça tienne mieux. Voilà, de la soudure. Ça c'est de l'étain classique. Alors, moi je triche un peu parce que je prends de l'étain et du plomb, je crois que dedans il y a du plomb. Et c'est pas bien du tout, c'est très nocif. C'est pas du tout ROHS. Je fais ça parce qu'en fait ça fait fondre la soudure beaucoup plus facilement. Donc celle-ci sera plus ROHS. Peut-être pas commencer par celui-là, peut-être commencer par ceux derrière. C'est jaune de voir que sinon ça le décentre. Hop. Donc, je mets une toute petite bille. À l'endroit où il y a les petites pattes. Je vais vous montrer ça après en zoom. Voilà. On voit des petites billes. Hop, hop. Les billes elles se forment à cause de la soudure et voilà, et du flux. Et après
après je le retire avec l'excédent. Comme il y a du flux, bah, hop. Et donc faut pas trop en retirer, sinon ça sert à rien. Voilà, et puis d'ailleurs là au contraire je vais en rajouter parce que j'aimerais bien. Donc là on voit que déjà ça tient mécaniquement, enfin ça tient presque. Ça tient, disons que ça tient sur la patte arrière mais pas sur les. Donc évidemment pas sur les pattes de devant. Donc là je vais faire une soudure comme je disais tout à l'heure, je vais faire un truc un peu. Je vais faire un pont. Voilà. Donc là il y a un gros plot de soudure, voilà ça tiendra bien. Et pour ici, bah, je peux tenter aussi un pont entre le plot et il y a 2 mm. Bon, ça fait beaucoup de soudure quand même. On peut essayer. Je fais la bille, j'en fais une de l'autre côté. Voilà. Ça donne ça. Donc ça c'est mes fameux ponts là. Ici et là. On peut voir qu'on a mis une grosse tartine de soudure. Donc bon, là ça tient, il n'y a pas de problème. C'est même plus costaud je pense que l'ancien. Et donc à l'arrière mes 4 petites billes, alors j'ai pas encore nettoyé là. 4 petites billes que j'ai re-aspirées avec de la tresse. Ils font 4 petits plots. Et donc là je vais finir. On va nettoyer. Pareil, il faut bien mettre une grosse dose. C'est comme le flux, faut pas hésiter. L'alcool isopropyl, moi j'en mets toujours beaucoup. Ça dissout en fait le flux. Après il faut l'aspirer avec le coton. Mais en gros ça le dissout. Voilà. Voilà. Alors dernière opération. On va vérifier que ça marche. Donc, déjà. Ah oui, regardez ce que j'ai encore aspiré sur la tresse. On voit qu'il y a une grosse quantité. Hop, ça je rêve. Comme ça la prochaine fois que je recommence. Hop, la tresse elle est propre. Et donc pour vérifier, ben, je vais rebrancher le petit module Wi-Fi. Clac. L'ouvrir. La batterie. Regardez. Voilà, ben là ça marche. Ok, c'est pareil. Voilà. Et ben c'est fini. Du coup j'en ai pour 2 €, j'en ai eu 10, donc j'en ai encore 9 pour les prochaines casses.